Bonsoir tout le monde. Voilà ce que c'est le bruitage quand on jette un livre par terre. Ça, c'est le bruitage quand on jette un livre par terre. Voilà. Après, bruitage quand un livre tombe de la table basse. Voilà. Bruitage d'un livre quand un livre tombe de la table basse. Voilà. Allez, salut les gens.